Hola, soy Emily. Hoy, junto a mi mamá Lorena, vamos a preparar uno de mis platos típicos favoritos, la guatita. Estos son los ingredientes: cebolla blanca, 4 papas, sal, leche, maní, cebolla, tomate y por supuesto que guatita. Hay algunas personas que hacen de mondongo o librillo. En este caso vamos a hacer de librillo. Empecemos. El primer paso es lavar el librillo. Es muy importante que sea con agua caliente. Hay que lavarlo bastantes veces. Bueno, vamos a empezar a cocinar el librillo. Necesitamos la olla de presión. Partimos la cebolla colorada, el tomate, ponemos sal y colocamos el librillo en la olla de presión. Lo recomendable es 2 horas para que esté la cocción perfecta. No se olviden de poner la suficiente agua para que no se vaya a quemar. Vamos a pelar las papas. Yo voy a pelar con este porque va a ser menos peligroso para mí. Y en cambio mi mamá usa el cuchillo. Tenemos que cortar las papas en pedazos pequeños, los cuales pondremos a cocinar con agua, sal y una cebolla blanca, un pedazo pequeño para que le dé sabor a las papas. ¿Escuchan ese sonido? Es el sonido de la olla de presión. Ya mismo está lista. Está ahí. Ahora vamos a comprobar si la guatita ya está lista. La manera de comprobar es observar si una cuchara puede cortar al librillo, entonces significa que ya está lista. Luego de eso, procedemos a colocar en una tabla y hacemos pequeños cortes. Los cortes serán más o menos de este tamaño. Bueno, vamos a empezar a hacer un refrito. Necesitamos cebolla, achiote, leche, y pasta de maní. Tenemos que mecer hasta que la pasta de maní se disuelva. Aquí están las papas que ya están cocinadas. Y aquí está el huevo que vamos a usar para decorar nuestro plato. Ahora vamos a colocar el librillo. Y las papas que ya están cocinadas. A esto le vamos a dejar cocinando unos 10 minutos para que haya consistencia en el preparado. Bueno, ya pronto van a poder ver nuestro plato. Ahorita mi mami ya va a servir, está sirviendo la guatita ya. En este momento vamos a poner el toque final, el tomate. Y acabamos. El plato de mondongo fue traído desde Europa a Ecuador en 1920. Desde 1942 es muy popular en Ecuador. Está riquísimo. No se olviden de lavarse las manos para cocinar cualquier tipo de alimento. Bueno, los espero en mis próximos videos.